Kalian pasti tidak percaya guys, harga gergaji lipat portable ini terbuat dari baja keras SK5 ya, jadi sangat kuat sekali ya. Nah ini dan gagangnya ini terbuat dari plastik silikon, jadi nyaman banget untuk digunakan. Nah ini tajam banget ya guys ya, karena terbuat dari baja ya. Jadi di sini juga mata gergajinya itu tidak menyimpan serbuk gergajinya, jadi dia akan cepat banget untuk memotong apapun. Langsung kalian check out aja. Jangan sampai nanti harganya berubah ya.